Venga, vale, véndeme la fibra óptica. Ya te dije que non, non. Va, tontín, anda. ¿Qué más te dará? Nun quisiste firmar el contratu. Yo regalábate un Nokia, unes patates Sabrosona y una Thermomix. Pero nun quisiste. Yo qué sabía, Milín. Ahora rasques. Ai, quedo fata y patidifunta. Ai, madre, fía, que marcha. Pera, pera un poquiñín, cómprote dos línees y dos de móvil, 80 megabises, y la Liga Bolu Celta y los partíos del Marino Luanco. Francamente, impórtame un piju. Ai, madre, que marcha con la niebla que hai. Va matase por ahí. Ai, qué disgustu, virgen. Va dame una trompitosis o algo peor. Ai, Dios, Virgen de Covadonga. Ahora nun tengo megabises pa andar en el WhatsApp, ni pa mirar el Instagram. ¡Ta que lu parió, chaval! Voi tomar un zafiolíticu d'esos. Ta que lu parió, como lu garre tomando sidres por Pumarín, gárrolo por entrepatu que lo arrastro, padre que lu parió. Ahora que lo mismo que te digo una cosa, dígote la otra. A Dios pongo por testigu que nun vuelvo a pagar la botella aceite girasol a 4 euros y picu. Home, vaya, que pensarán que ye Vega Sicilia. Nun te regalen naranjes, nun te regalen navarrapán, ni nada. Meca, ahora que me fijo, tengo la figar toa fecha una mierda. Mira, ta toa pelá, nun tien fueyes, nun tien nada. Cago.